¿Cómo tú dirías en lenguaje popular cubano que algo está malo, la cosa está mala? Y la cosa está de pinga. Señores, esto es una locura. ¿Pero tú no hablas a lo cubano? No. Esto ha sido hoy, vaya, esto ha sido un show. ¿Podemos hacer una preguntita? Está arriba con pinga. No, es que no me doy. ¿Saben cómo es el ambiente aquí? Por eso se pasa bien, caballero. No tengo lenguaje popular. La voy a preguntar a ti. Oh, esto es increíble, esto es increíble. Bienvenidos un día más a mi canal. Hoy estoy en el parque de Santi Spíritus, como pueden ver, y estoy súper feliz y súper emocionada porque hoy es día de colaboración. Tengo dos invitadas muy especiales que en breve se las voy a presentar y estaremos caminando por las calles de Santi Spíritus y entrevistando a las personas a ver qué tanto saben los espirituanos sobre el lenguaje popular cubano. Este va a ser un video en la calle, un video súper entretenido, un video muy cubano. Así que yo que tú me quedo por ahí porque sé que te la vas a pasar súper bien. Y ahora sí, tiempo de presentar a mis invitadas. Y ella es Cristiani Carmona. Hola. Hoy la estoy conociendo, es nuestra primera colaboración. Estamos muy emocionadas, tenemos muchísimas expectativas con este video y vamos a ver qué sale. Y ahora les presento a mi segundo invitado. Ustedes ya la conocen, ella es Ley Orellana. Hola. Caballero, no se pueden perder este video porque va a ser una locura total. Van a gozar. Vamos a ver qué nos encontramos por ahí porque a veces las personas como que no están adaptadas, ven una cámara y se mandan a correr, así que pero no se preocupen que todo eso lo vamos a estar grabando. No, pero Jessica, aquí en Santi Spíritus no son como en Guayo, así que yo pienso que aquí colaboren. Bueno, pues entonces estamos salvadas. Pues nada amigos, quédense por ahí porque el video de hoy promete. Me da pena. ¿Hacer una preguntita? Sí, claro. ¿Cómo tú dirías a lo cubano, en lenguaje popular cubano, la frase, eso está muy lejos? Que está en remanga la tuerca, que está en casa el carajo. ¿Cómo tú le dices a tu marido o a tu novio o a tu esposo? Mi jevito. Jevito se le dice aquí a los novios y a las novias. Mi jevito, mi jevita. ¿Les podemos hacer una preguntita? ¿Cómo ustedes dirían en lenguaje popular cubano, estoy enamorado? Estoy para él. Estoy para ti, estoy puesta con él. Estoy muerta con él. Estoy muerta con él. Vamos a hacer una preguntita. ¿Cómo tú dices en lenguaje popular cubano, no tengo dinero? Estoy pelado. Estoy pasmado, ¿verdad? Voy a aprovecharlo y hacerles una preguntita, pero te la voy a preguntar a ti. No es que era para los hombres. Las cosas. Ustedes no se imaginan, señores, el trabajo que nosotros estamos pasando. La gente se va y no quiere responderle con miedo a la cámara. Ni siquiera nos dicen no, cogen y se van y ya, y no nos dicen nada. Y aquí tengo a mis colaboradoras que está cada una haciendo sus tomas por la ciudad. Y las capté sin que ellas lo supieran. ¿Te podemos hacer una preguntita? De lenguaje popular cubano, no te asustes. ¿Cómo tú viste en lenguaje popular cubano que una muchacha está bonita? Está bonito. No tengo lenguaje popular. ¿Pero tú no hablas a lo cubano? No. Una persona estudiada. Ah, bueno, sí, es que también no todo el mundo utiliza el lenguaje popular. Hay personas que son más educadas a la hora de hablar. Sí, exactamente. En Santi Spíritus mucho siempre se habla pronunciando las R, las S y esas cosas. De todos modos, muchas gracias.
Si algo tenemos los cubanos es que nos encontramos con un conocido en cualquier esquina. Y parece que hoy andamos con la youtuber más popular de Santi Espíritu, Leia, con todas las personas que se encuentran, a todos los saluda. Pero ninguno le quiere conceder la entrevista, señores. Leia, oye, todo el mundo te conoce, mija, qué popular tú eres. ¿Cómo ustedes dicen en el lenguaje popular cubano? Esa muchacha está linda. Rayos sé yo. Cuando ustedes, a ver, cuando nosotros los jóvenes cubanos, por ejemplo, los varones, ven una muchacha bonita, ¿cómo es que dicen? Dilo. Apenas. Dilo tú, René, ¿cómo tú le dices a una muchacha bonita? Se lo dice, lo que le da pena. Bueno, gracias. Y ahí vemos a Cristi guapeando una entrevista para su video, pero le fue imposible. Buenos días, ¿te puedo hacer una pregunta? ¿Cómo tú saludas en buen cubano? ¿Cómo tú saludas a tus amigos, a tus socios? Hola. ¿No dices hacer que hola? Ajá. Ah, gracias. ¿Cómo usted diría en lenguaje popular cubano que tiene hambre? Tengo debilidad. Estoy partido. ¿Partido? Gracias, que tenga buen día. Vale, contigo. Y sí, ahí tenemos a Leia, que también está guapeando entrevistas para su video, pero no se la quisieron conceder. Vamos. Es que estamos grabando al mismo tiempo para los dos canales, Sí. señores. Esto es una locura, ¿verdad? Ustedes no La se verdad ha imaginan. sido bien difícil porque somos tres. Y parecemos unas locas por la calle y la gente nos miran y unos nos miran, otros nos huyen. Sí. Y la gente, caballero, nos dicen, no quiero. O si le preguntamos, no, le podemos hacer una preguntita, nos dicen, depende. No, esto es increíble, esto es increíble. Ustedes ven que ella es popular, ella conoce a todo el mundo. ¿Cómo usted diría en lenguaje popular cubano que una muchacha es bonita? Sí, ya, pero no. Dilo, sin pena. Qué buena está. Está buena esa jeva. Una pregunta. ¿Cómo usted dice en el lenguaje popular cubano que algo le queda muy lejos? Lo cubano. Ah, lo cubano. Yo. Queda distante. No, pero me estaba obligando a... No quería llegar ahí. Bueno, ¿cómo lo dice su manera? No, ya, niña, ya. Gracias. No quieren participar. Déjame preguntarte, ¿cómo tú dices a lo cubano? ¡Ay! Se me cayó el micro. Señores, esto es una locura. A ver, ¿cómo tú dices a lo cubano, en el lenguaje popular cubano, que una muchacha está bonita? Que está arriba con pinga. Bueno, son casi las 12 del día, ¿no? ¿Qué hora es? Bueno, es que haciendo alusión al lenguaje popular cubano, estamos partidas del hambre. Para mí que no las 12 al día ya, porque como que mi estómago está haciendo mucho ruido. Lo que hemos caminado. Hemos gastado ya las Me energías. tengo que bajar. Esto ha sido una batalla para poder hacer una pregunta a una sola persona. Así que imagínense. ¿Me pueden decir cómo saluda a un cubano? El típico saludo del cubano, ¿cuál es? Hola. Dime, Acere, ¿cómo estás? ¡Ese sí! Desgraciadamente, la educación mía nunca me llevó a decir eso. Sí, ese es el... exacto. Lo mío es hola, ¿cómo está Sí, usted? claro, Buenos días. hay personas más educadas, pero bueno, el popular que casi todo el mundo utiliza El es idioma de la el clásico. Ya. Bueno, pues muchas gracias, Adiós, que adiós, tengan buen felicidades. día.
Decidimos hacer una pausa y llegamos a esta cafetería para merendar. Pero como pueden ver, estaba todo muy lleno. Entonces finalmente decidimos refrescar con unas frías limonadas. ¿Qué precio tiene la piña colada? Y aquí estamos disfrutando de una fría limonada, que no es que sea la mejor del mundo, Pero bueno, para refrescar. Entre el calor, bueno, ya se lo he dicho 300 veces, pero es que hay mucho calor y por lo menos hielito tiene. estamos en verano y Cuba en el verano no hay quien ande por las calles. La verdad, esto es un calor. Ya se me acabó el agua, ya me queda solo hielo. La piña colada va a pique. Otra frase del lenguaje popular cubano. Estaba partida el hambre, aunque esto no No, no llena, pero sí refresca. Sí refresca. refrescarse. Estaba malo como carajo. La más mala que me he comido en mi vida. ¿En serio? A mí me encanta. Mira, no tiene salsa. Está media crudona. ¿Cómo te puede gustar eso, Leña? A mí me encanta. ¿Tienes hambre? Bueno, mis bellezas, pues hasta aquí el videito del día de hoy. Espero que lo hayan disfrutado tanto como nosotros. Ustedes no se imaginan todo lo que nos hemos reído, todo lo que hemos sudado, todo lo que hemos caminado. Esto ha sido hoy, vaya, esto ha sido un show. A mí la verdad me ha encantado compartir con ellas dos. Estoy conociendo a Cristi hoy, a Leia ya la conocía, ya saben que tenemos también muy buena química, me encanta trabajar con ella. Y ustedes, muchachas, ¿cómo se han A mí me ha sentido? encantado conocerte también, es muy agradable, es una persona súper ¿Y yo? maravillosa. Y Leaney, a ti te conocía, ¿no? Y a ella la conocía ya de Siempre la gente no lo sabe, yo también soy agradable y maravillosa. Ella también. Es que no había acabado de hablar. No, es que no me dejó. Ya ven cómo es el ambiente aquí, por eso se pasa bien, caballero. También es la mejor, suscríbanse a su canal y al de ella también. Y bueno, el mío, caballero Cristian de Carmona. Sí, si te gusta el videito, déjanos tu like y déjanos en los comentarios qué tal te ha parecido todo, la colaboración, las frases, las personas, todo, las calles de Santi Espíritu, todo. Así que suscríbanse a los canales de Cristian de Carmona y Leia Orellana porque no se van a arrepentir. Y comenten mucho este videito y denle like. Sí, besitos grandes, gracias por el apoyo y nos vemos en la próxima. Chao, chao.